Mabandla kaQunta kaNdabezitha kaKhuboni kaMavukalanga Nomandla kaDongo. Sithetha ngawe kaloku mngwekangwekazi, siyanqula kaloku kuni izihlwele zaselenge sithi camagu. Namkelekile kulo mzi wenkcubeko yesintu, umzi wamagqabi, umzi wamaxolo, umzi weengcambu. Namkelekile kaloku kulo mzi wamachiza okunyanga. Njengoba sisazi kaloku namhlanje ngolwesithathu usuku esincokola ngalo ngamachiza okunyanga, siphethe kaloku amayeza esintu ngokuwafundiswa kwethu zizihlwele ezazinyanga ngesintu, kuqokelelwa amagqabi kaloku, kuqokelelwa ezo ngcambu, kutsho kuphile umntu. Siqhuba kaloku ngayo loo nkcubeko nanamhlanje, siyacamagusha kaloku ezo zihlwele zikalanga ngoshiyela nolo lwazi lubaluleke ngolo hlobo, ingakumbi kweli xesha apho sesigula zizinto ezisuka kude singazaziyo, singalinikwa nethuba kaloku loba sisebenzisele amachiza ethu ukujonga ukuba azinoncedakala na zona ezi zinto zokufika. Namhlanje kaloku bantu abahle, sizabe siphethe enye yemithi efumanekayo phakathi kwezi ndawo zethu esingawuyeli kude. Umthi osiwufumana apha kufutshane sizawuncokola ngomdoni. Bayawubiza ke xa sesiphaya ezantsi, uzawavala amagama womdoni. Sithi kaloku subscribe ukwenzela uba ungashiyeki kuzo ezi ncoko. Sizawuthi kaloku mntana omhle xa siqhubeka uncokola ngazo ezi zinto sikuxelele, sikucebise, sikucenge. Siyakubongoza kaloku ukubana xa sithetha ngalo elo gqabi, loo ngcambu, elo chiza, khawukhe nawe kaloku uyozijongela ngokuba ukhangele iincwadi zemithi, ukhangele ooGoogle, ukhangele ii-journals, ukhangele kaloku ukuba sikunika igama lesintu, sikunika igama lesilungu. We also give you the botanical name. Sifuna uba kaloku wandise nawo lwakho ulwazi uzokwazi ufika kwabanye abantu uthethe with confidence. Xa ufunda ke kwezi ndawo ingaske ukhangele ude uyofika kwento kuthiwa zii-traditional Chinese medicines, kuba kaloku i-traditional Chinese medicine, even though igxile ekuqaleni kule mithi yaseChina, they also naturalized imithi yendawo ezininzi. We mentioned umhlonyane ukuthi they also conducted a serious study, amaChina namaJapan, ngawo umhlonyane. Ufunde kaloku nangazo ezinye into ekuthiwa zii-traditional communities, South Americans, Indians, uve ukuthi bona benzani ngawo la mayeza. Zawuthi xa ufunda ngomdoni ufumatyini sewukhona umdoni nalapha kula mahlathi ase-South America benza le nale naleya. Masifundeni ke bantu abahle ukwenzela uba kaloku nalapha ukuthi kubekho abantu abazawuthi baphume baphande nzulu ngezi zinto zethu, baziphakheyije, bazenze le nto seyisenziwa zii-pharmaceutical companies ngoku. Uyigqibela nto ibiliyeza. Xa uthi uyajonga, heyi, le ngcambu yethu ngoku seyinkonkxiwe, le ngcambu yethu seyisezipilisini, le ngcambu yethu seyikhrim ethile, le ngcambu yethu ifakwe kwii-oils ezithile. Tyhini, le nto ndingayihoyanga yile ndiyithenga duru apha yenza iinwele. Heyi, le nto ngoku yenza into ethile, ndiyaqatyiswa, le nto nam bendiyiqaba. Ngoku bayinongile, bayitshintsha, kodwa ezona active ingredients kule nto ndiyithengileyo yile ngcambu ndiyishiya ezantsi kwegadi. Masifundeni bantu abahle ukwenzela uba kaloku singathengi yonke into le, nathi siphuhle ngezi zinto zethu sinazo sishelweyo ngamanyanga elizwe lakowethu. We'll hop along emntana elanga singakhange sibe siyashumayela, kodwa nje basesitshile uba siba khona ngolozithathu sincokola ngawo la magqabi. Kanti ngemivulo siye sikuphathele okukhoyo phaa evenkileni yakwaVusilanga kwi-online ngayo imigqibelo, sincokole ngaloo topic. Njengoba sebeqalile ucenga ukuthi owu Brabhele, khawusiphathele isilwane. Yintoni isilwane? Yini Mr Bhele? Khawuncokole ngesi silwane, iyasihlupha le nto. Sabe siphethe loo nto ke kwivideo elandela lena, isilwane. But now we are hopping along, we are discussing umdoni. Yintoni umdoni? Umdoni ngumthi kaloku ozawuthi xa ufika, ngumthi obonakali kakhulu kweli xesha lethu, ingakumbi thina abantu balapha kwakomamonti, ozawufika ulapha phakathi kwezindlu zabelungu. Iba uyafika kweli lethu icala lase-Kids Beach, you'll even find a street esinemithi yomdoni, istrato eside sihambe siyotshona. You even find ii-B&Bs ewufumanisa uba le B&B khona enye lapha e-Kids Beach idibizwa uba yi-Waterberry B&B or Lodge, loo nto iyiyo.
kuba kaloku irhangqwe nguwo umdoni. However, we keep telling abantu you must differentiate ke kule mithi. Uzawuthi xa ufika umzekelo omhle umsintsi, uzawufika ukhona umsintsi wasethafeni, ube khona umsintsi lo ophakathi kwemizi. We encourage ke abantu ukuba basebenzise umsintsi lona usethafeni. Uzukuye ke kwi-South African National Biodiversity Institute ufunde ngazo ezi differences uba uwohlula njani umsintsi wasethafeni kumsintsi waphakathi kwemizi. Nemidoni ke sithi khawuxabisa umdoni lo wangasemanzini, lo wangasethafeni, nothi le iqhunyiselwa zezimoto zihlaza inyuka nabantu bemapha ecaleni kwalo mdoni awuchamele. Nakho ke lo mdoni uabsorba lo michamo yemihla ngemihla. Uyafika ke utata uyaxoza uyokwenzela umntu umdoni uba makasele. Itsho ke into yokusebenzisa amayeza alapha phakathi kwemizi. Njengoba sisithi umdoni is a waterberry, ligama lesilungu elo, kanti ngesixhosa bathi ngumswi. Umswi kaSesotho bari ke montlo. Hey, I hope I'm not butchering el gama. Montlo bawubiza njalo, but the botanical name abantwana abafundileyo, those who do botany, those who do ezinto ze-horticulture and others, bathi it's a Syzygium caudatum. Undivile? But wena ke hamba ke uyosearcha i-waterberry, it will direct you okanye uthi waterberry botanical name. Le botanical name is Syzygium, and then there would be space Cordatum. Nalo ke mntana omhle besesitshilo ukubana ezi botanical names ufuna xa uyibiza uqala ubambelele noba kusemlenzeni webhedi ukwenzela uba ingakutrip ikhithufiti yobetheka ngenqentsu phantsi uzawuhlekwa nangabantwana. Lo mthi kaloku nje babesesitshilo, even though ke sewukhona phakathi kwemizi, uxhaphake kakhulu phaa emathafeni. Uzawufika usecali komfula, uzawufika usemaweni athile, uthanda amanzi wona, that's why it's called the waterberry. Amagqabi awo uzawuthi xa wena ungawuchani kakuhle lo mthi kuthiwa iRoslina, uza kujuda ucinga uba iRoslina, while iRoslina is pointed at the edge, yenza into engathi ubunothi triangle. Xa uyazi ke wena iRoslina uwazi nomdoni azizukukubhidanisa, but xa ungayazi ziza kubhidanisa ezi zinto zimbini, zikuconfuse more because zithanda ukuba kule mizi yabelungu kude kuthiwe umdoni, iRoslina kuthiwa yimithi yaseTown, including others esiza kuyincokola apha. The way ke to differentiate iRoslina izawuba nento yandihamba zawuthi intoni, but ento ziqinayo, and then xa seyilixesha lobana kuphume the seed ivuleke le nto ziwe ezi seeds apha phantsi. Kanti yona i-waterberry izi-berries eziqala zibe green ziye zibe red, itshintshe kenye ibe ngu-black dark purple. Yabona ke xa ndisiza kwimibala ningandibhilivi kakhulu ke bantu abahle, but uzayibona ngathi imnyama ke lona indlela oyichaza, kodwa abanye abantu bathethe ngo-dark purple. Uzayibona njalo umthi wakhona xa ufika phaa ethafeni. Ukuba awumisanga timing uzawutyiwa naziinyoka, because kuyathanda ubakho iinyoka phezu komthi womdoni, usonobhaqa neenyosi. Ngumthi endingazi uba kutheni ubiza iinyosi nje neenyoka. Kuthandwa ke zezinye izizwe loo magqabi akhona, nezilwanyana ezithile nazo zithande la magqabi, kanti abantwana bethu bathande the berries zawo lo mthi. Lo mthi uyathandwa ke njengoba sendisitsho ngabantu abahombisayo, abantu abahombisa iiyadi zabo, because it tends to be very big and respectable and green. Lo mthi lona unika isidima umzi wakho with some greyish bark. Ixolo khona ngathi liba nee-patches. Hamba uyojonga phaa evenkileni kwa-www.vuselanga.co.za uzalibona eli xolo lomdoni. Wenzani ke lo mthi? Njengoba sincokole last week sincokola ngombhongisa, sathi kulena iveki we want to bring umdoni because umbhongisa nomdoni tend to do izinto ezifanayo. That's why we're saying last week thina apha ekhaya xa sixuba umbhongisa sifaka umdoni. Ayikho into esiyisebenzisela umdoni ingabi nawo umbhongisa, vice versa, because we want to enhance kaloku lamayeza ezi zinto that do izinto ezisimila. And then we stressed the into ethi kumdoni sisebenzisa ixolo, kumbhongisa sisebenzisa ingcambu.
wenzani ke lo mthi? Njengoba sincokole ngombhongisa, we did not say medically le ngomayezeni ile sidibanisile because ayonto inde kakhulu. We hope lonke bantwana bahle sithi wena mntu usebenzisa igqabi, ixolo lomdoni, uyawusebenzisa lo mthi kumayeza okuchela. Xa uchela ugxotha into ezimdaka, ugxotha zona ezonyoka, usebenzisa umdoni ke nawo amayeza anjengombhongisa. Wena mntu othi ndingumafutha njalo mna ndiyagquma, sebenzisa kaloku lo mthi umdoni, uyafutha lo mthi, uyahlamba. Wena mntu othi ndifuna uhlamba ngamayeza, mna ndikhupha izimnyama, mna ndinamashwa ndilwisichitho. Xa besithetha kaloku ngamayeza ezimnyama apha ekhaya sitshilo ukhona umdoni. Abantu abangoosisi ke when they start to have irregular menstrual periods, athi bendifamba ndiyaqalisa, idileyile, ifike before time, iyandisokolisa le nto, sithi yenza ibhotile uyifake umdoni. Akhona ke namanye amayeza oye uwafake to regulate i-menstrual period, but umdoni ngomnye wamayeza abalulekileyo kulaa bhotile. Ufake kumbhongisa mntasekhaya because sometimes ezi zinto zihambe njengoba ndisiza kule bullet ngezantsi endithi umdoni siyaphinde siwufake when you have i-STIs, mntu ongusisi ozawuzazi uba zibonwa njani, ubuxelelwe, sebenzisa umdoni, usebenzisa umbhongisa. Like we are saying, use it for your lower your lower urinary tract. Hey, I think I must go back to school. Ndiyarusa abantu abahle. Sebenzisa umdoni kuyo i-urinary tract lena yakho njengoba sendisithi lower nje, to regulate your menstrual period, to deal with your STIs. Iyakuncedisa ke le nto ingumdoni nombhongisa neminye imithi esiza kuyincokola, and we'll keep telling you ukuthi lo mthi siyawurecommend udibanise nalowa umdoni ke lo bantu abahle. Xa wena usithi ndiphefumla kabuhlungu, ndiyaminxana xa ndiphefumla, you remember we spoke about i-plantain, sathi it will assist xa i-asthma. Sathi ikhona ke eminye imithi if you've got ikhofu ebuhlungu nokhofu engathi ayikho right, sathi iyangena i-plantain. We mentioned nezinye, nomdoni uyangena ke if unengxaki zokuphefumla kabuhlungu. Some people will say I think ingayi-TB, sithi qala eklinika loku bayothatha your sputum bakujonge ukuthi awunabacteria na, because le bacteria izaba ngu-multi-resistant, ibe ngu-extra, ibe yingxaki ke ngokufuneka ukuyolaliswa kude kutrithwe yona. But if is none of the above, sebenzisa umdoni, sebenzisa oma-plantain, ziza kunceda. Wena mntu othi ndinesisu, mna ndiyahambisa esibuhlungu esisisu sam, sebenzisa umdoni. Uza kukuzama umdoni xa udibanise nezinye izinto ezihambelana nawo. Emaxhweleni ke xa sewufika kusetyenziswe lo mdoni uthandwa ziinyoka, kuthwetyulwe loo mandla ezonyoka, kuthunyelwe iinyoka ebantwini, kuyathakathwa ke nangawo lo mdoni. Sithi masiyifumane ke le mithi, wena mntu okwazi uyilima kuloo ndawo ukwazi uyilima kuyo ukwenzela uba ingabi kude and ibe yilunga kule ndawo ulima kuyo, khawuyizame le mithi kaloku iza kuncedisa. Wena mntu othi I want to stock, awukhangele phaa emayezeni uthi mna Mr. Bhele ndikude, ndicela undizamele ibe ninzi le nto lena, sithumele kabafana bayokuzamela. Ukhokha imali uzobona, uthi uba nje ukhupha imali uzobona uba uzuncedakala na apha kwaBhele. Masibuleleni kaloku ezo zihlwele esihlanganisayo, siqhubeke kaloku sidibane, sicinge loo manyange ukuthi masihambe le ndlela, omnye afunde komnye side siyoqabela, kuba kaloku nathi ayoyethu le mithi siyifumene lapha, nathi siyifundisiwe. Maqhube kaloku olu lwazi lungapheleli entlokweni yomntu athi umntu hayi imfihlo yasekhaya lena iqale nini ngoku le nto nawe ufike khona ukuba imfihlo yakwenu. Ngumdoni lo, khawusicacisele uba wena wazini, kuba kaloku ulwazi olukuloo ntloko yakho uzayofa nalo kungancedakali bantu. Sithi ke kuloo manyanga ezo sihlwele, abo bantu balela ukuthula ogogo nomkhulu, siyanqula sihlwele, siyacenga, siyacamagusha, sithi makube chosi kube hele.